Kasikat na lawa anang baybay-an sa naglaamo no agtukan. Umanay kadita makita na iti maminsan. Umanay ken katawag ken pa kumustan. Uray no nasakit pilit nga awatek no panunote asikat ay ayate. Punpunwak nagkurkurangam kanya tinepelak ti gumura diak impakat imbes nga ayay wenak saan ta indadanesnak kasta kadi napudno nga agayan. Saan ko maasyak di pabasulen numarakrak ta ayat ken langen-langen tasikat na lawa anang baybay-an sa naglaamo no agtukan. Umanay kada makita na iti maminsan. Umanay ken katawag ken pagkumustan. Uray no nasakit pilit nga awatek no panunotek asikat ay ayate. Punpunwak nagkurkuranggam kanya tinepelak ti gumura diak impakat imbes nga ayay wenak saan ta indadanesnak kasta kadi napudno nga agayan. Kasano nga ipatek ko tikas ken ka martirak ta pusom ayat mo diak mariknat. Diak mariknat patek ko diak mariknat tadungom kasano adyak guden panatuko. Punpunwak nagkurkurangam kanya tinepelak ti gumura diak impakat imbes nga ayay wenak saan ta indadanesnak kasta kadi napudno nga agayan. Kasta kadi napudno nga agayan. Kasta kadit napudno nga agayan.